Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia del Señor estamos nuevamente aquí para poder escuchar la palabra, ¿no? Realmente es un tiempo muy hermoso, siempre hay que aprovecharlo. Y más que todo ahora viene el siervo, ¿no? Para poder compartirnos la palabra. Hay que anotar, hay que recordar. Y en las noches, ¿no? Lo que hemos anotado, repasar, así. Realmente esta palabra puede darnos mucho aliento para vivir, mucha esperanza, porque solamente en la palabra del Señor podemos encontrar esto, el gozo, la felicidad, porque es lo que realmente Dios quiere para nosotros. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar el himno 14. Himno 14, Vendrá por mí, del himnario nuevo, por favor. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Realmente Él vendrá por nosotros. Vendrá por sus hijos, ¿no? ¿Y quiénes son sus hijos? Los que hemos recibido la salvación, ¿no? Porque mediante la sangre del cuerpo de Jesucristo, Él nos ha hecho justos, santos y perfectos. Mediante su voluntad, mediante su gracia, nos ha dado como un regalo para que nosotros podamos ser nuevamente regocijados con Él, ¿no? Y ser llamados nuevamente hijos de Dios. Vamos a cantar el himno 134. Himno 134. Cristo en todo es Señor. En mi mañana, en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor es mi paz, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. Realmente Él es Rey y Señor de todo nuestro ser. Nosotros nada podemos hacer si no es por Él. No cae ni una hoja, no cae, nada se hace si no es su voluntad. Solamente dentro de su voluntad todo puede ser. Ni aun nuestros cabellos, ¿no? Él conoce cuántos cabellos tenemos, ni nosotros lo sabemos. Pero Él sabe a dónde vamos a ir y dónde vamos a llegar. Realmente todo está en su voluntad. Vamos a cantar el himno 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Realmente en Él podemos encontrar la alegría, una alegría de verdad. Es una fuente de agua viva, por la cual al tomarla nunca vamos a tener sed. Él nos da todo, Él nos da su paz. Él nos permite ese regalo tan hermoso, ¿no? Vamos a cantar el himno 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Mediante el Cordero de Dios es que podemos hallar esa salvación. Mediante Él realmente podemos obtener todas las cosas. Él, como nuestro Padre, nos da y nosotros solamente tenemos que recibir. Él nos da la felicidad, su gracia, su amor, su perdón, todo en sí. Y nosotros solamente debemos recibir eso, ¿no? Sí. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 91. Himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, su Hijo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, hoy es culto de miércoles, ¿no? Cada miércoles nosotros escuchamos la palabra también, testificamos, ¿no? Luego, en nuestra vida, aunque no queremos, llega, ¿no? Constantemente las situaciones, ¿no? Y angustia, también enemigos, ¿cierto? Más también tentaciones, que queremos servir, venir a la iglesia, pero también, ¿no? En el mundo, muchas tentaciones. Después de, sí, y ir allá, según nuestro deseo, también Satanás no deja, también condena era. ¿Cómo hermano salvo puede vivir así? ¿Cómo siendo salvo así puede vivir en esa manera? Y condena era. Entonces, a través del culto de miércoles, y viene a la iglesia luego, escuchando la palabra. También oramos, ¿no? Orando juntos, mucha necesidad de cada uno de nosotros. Y luego, especialmente ese tiempo, ¿no? Dios nos ha dado una bendición tan grande. Creo que en el domingo pasado han escuchado. Ya decidió, ¿no? Ya decidió, pastor Lim Chul ya llegó en Corea. Creo que va a informar, pastor Ospa, informando, entonces va a preparar. Nosotros también, ¿no? En el año 2025 va a preparar ese campamento mundial. ¿En qué ciudad, hermanos? ¿En qué ciudad? Sucre. Entonces, Sucre, ¿todos van a ir? ¿Solo usted nomás van a ir? Sí, todo lleve, ¿no? Nuestra familia. Hasta en Salar de Uyuni también estamos preparando, ¿no? Sí, entonces usted, alguien no conoce todavía, El salario, el salario de Uyuni. Entonces ahí, entonces van a venir más hermanos, ¿no? Nuestra familia. Comanzuelo es papá. Sí, vamos a ir a turismo. Luego ahí llevando y también escuchar el evangelio. Entonces esta noche, primero, ¿no? Primero oramos, orando empezamos. Dios Padre, esta noche muchas gracias. Desde CLF de Atlanta, luego México, Los Ángeles, Pastor Pag y Coro Gracia, luego pastores del mundo, reunimos. Entonces ahí escuchamos más importante el evangelio, que Dios nos ha dado un regalo tan grande a través de su Hijo Jesucristo. Ya ahora, si nosotros vivimos no por mi persona, sino por el Señor, en nuestra vida manifiesta la obra del Señor Jesucristo. Luego, Jesucristo caminando por medio de nosotros. Aunque Jesucristo está en el cielo, pero a través de los hermanos salvos, Jesucristo caminando este mundo, luego salvando muchas personas que tienen problemas, pecados. Sí, Dios Padre, después de terminar Los Ángeles también, Dios y permitió llegar Pastor Minchul, Pastor Gabriel Kim y anciano Melgar. En sus ciudades, en sus países, tiene tantas actividades, eventos ocupados. Pero Dios ama mucho a nuestro país, Bolivia. Mandó el Pastor Minchul, Pastor Gabriel Kim, luego anciano Melgar. Visitamos a Sucre, encontramos los gobiernos, autoridades. Ellos todos y deseaba mucho realizar ese evento, campamento mundial, en Sucre, por el festejo de bicentenario de Bolivia. Todos y pidieron, también quieren apoyar. Y Dios Padre, podemos ver, ¿verdad? Dios desea, sí, realizar ese evento y ver ese evangelio, toda la persona puedan escuchar. Por esa visita también aquí en la ciudad de La Paz, los hermanos de La Paz también recibimos mucha gracia. Recibimos, luego no afectó tantos. Dios cuidó su salud, luego escuchamos la palabra. Vivir por la fe, creer en el Señor, ahí dando esperanza y fuerza. Hasta la ciudad de Santa Cruz, todos los hermanos departamento de Santa Cruz, escuchando, estaba muy feliz. Más que todo por su palabra que nos ha dado, teníamos mucha fuerza, esperanza. Esa noche pedimos también, Dios, ese culto de miércoles, Dios, estando junto, guíe, bendice a este culto a todos los hermanos. Oramos en el nombre del Señor Jesucristo. Amén. Antes de escuchar primero, entre los hermanos, ¿no? Quieren testificar esa noche ahí, entre los hermanos pasando en esta semana, luego escuchando la prédica y quieren testificar, alabar al Señor, adelante, hermanos. Sí, pase, sí. Sí, buenas noches, hermanos. Nuevamente, ¿no? Perdón. Para mí esta semana ha sido muy, muy bendita, realmente. Podemos compartir, ¿no? La palabra del Señor. En Génesis 1 dice, ¿no? 1:1 dice: "En el principio Dios creó los cielos y la tierra, y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo. Y el Espíritu de Dios se movió sobre la faz de las aguas. Y dijo Dios: 'Sea la luz', y fue la luz". Esta palabra, aunque muchas veces, ¿no? En mi corazón dice, ¿no? Yo andaba cuán desordenado, cuántas cosas había en mi corazón. Yo no sabía, ¿no? Por dónde ir, dónde comenzaban las cosas, qué tenía que hacer. Totalmente desordenada mi vida. Pero así Dios trabaja en mi vida cada día, constantemente. Y es como si trabajara rápido. Ah, tengo que poner esto aquí, tengo que ordenar esto aquí, es como si dijera él. Sí, la anterior semana, ¿no? A mi hijito le intervinieron, ¿no? Porque tenía un frenillo, algo en su lengüita, por lo que no podía hablar bien. Y entró a cirugía y lo durmieron. Y aunque en un principio, ¿no? Me dolía mucho el verle así, para ponerle las inyecciones lloraba, ¿no? Tenían que ponerle suero porque lo iban a dormir, anestesia general, así. Yo, Señor, solamente usted puede encargarse de la vida de mi hijo, ¿no? Aunque sea algo tan sencillo, pero él lo hace así, ¿no? Y ahora, ¿no? Le veo a mi hijito bien feliz, queriendo como que hablar, queriendo hacer cosas, camina, corre. Yo ya no puedo, ¿no? Más adelante va a ser más todavía, ¿no? Y realmente así. Pero estando allá en el hospital, ¿no? En la noche, pasando una noche, ¿no? Primero, un niño lloraba en una cama, así, porque se había caído y no había caso de dormir. Entonces, solamente esperar en Dios. También había una bebé, ¿no? Que tenía su estomaguito que estaba mal, que ya le habían dicho que ya estaba como desahuciada, así, todo su estómago a un lado, no entiendo muy bien, como peritonitis que le había dado, así. Y yo recordando, ¿no? Pastor Oxo Parga así pasó, ¿no? Peritonitis tenía y cómo trabajaba, ¿no? Entonces eso me animaba para compartir, ¿no? Con la cama de al lado, así, y a hablar de la palabra. Y en ahí también un libro de pastor, ¿no? Tome, hermano, regalando, ¿no? Dice que él escucha en La Asunta, por los Yungas, ¿no? La radio de Jerusalén. Y es una muy, muy hermoso que él escuche, ¿no? Sé que con el tiempo él también va a conectar con la iglesia, ¿no? Y así también yo tenía que igual viajar, ¿no? Por esos días tenía que viajar donde mi papá y estar con él, pero no podía, ¿no? Porque tenía que estar aquí. Dios me permite como ser alabancero o cantar, ¿no? Una bendición muy, muy grande, así. Entonces tenía que decidir, ¿no? Realmente Dios me permitió estar aquí para ese día. Pero mi papá insistió, no, tienes que ir allá porque es censo, tienes que estar allá. Y estando allá igual, Dios mueve, ¿no? Mi boca, a veces pastor dice, ¿no? Solo abra la boca y va a compartir la palabra, ¿sí? Y un poco con algún señor, ¿no? Que igual también no lo habían censado en allá, ¿no? Compartía, así. Y realmente este tiempo es muy hermoso para mí, porque Dios ya quiere que avance, quiere que vaya hacia adelante. También mi esposa, ¿no? Está esperando a nuestro hijito ya de 4 meses, 4 meses nada más ya le falta, ¿no? Ya estamos entrando en una recta final. Wow, o sea, es un tiempo de gran bendición para mi vida. Dios en realidad, Él puso el orden en mi vida, en mi ser, en mi familia, en cada uno de nosotros. Así también eso debemos compartir, ¿no? Y en versículo 3 dice, ¿no? De Génesis 1: "Y dijo Dios, sea la luz, y fue la luz", dice. La palabra del Señor, eso me dice, ¿no? Yo te hice justo, yo te hice santo, yo te hice perfecto, tú eres mi hijo. ¿Cómo puedes andar así desordenados, como si dijera? Tienes que avanzar y tienes que ir siempre adelante, mirando a tu Padre, ¿no? Él se va a encargar de todo. Eso yo puedo escuchar, ¿no? Y Él es, Jesucristo es la misma luz que Él pone en mi corazón. Bueno, hasta aquí, hermanos. Muchas gracias. Sí. Otro hermanos también quiere testificar esta noche. Oh, en esta vez, ¿quién participaron a Atlanta? CLP Atlanta, México, Los Ángeles. Sí. O también está entre los hermanos, ¿alguien más quiere testificar? Ah, no hay. Ah, sí, sí, adelante. Ahora sí. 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 Bueno, hoy día escuchaba, ¿no? Una palabra miserable, así. Miserable, ¿cómo es? Yo pensaba que no, miserable no físicamente, así, no tengo ropa, así, no tengo dinero. Pero este tiempo estaba viviendo muy miserable, ¿no? En mi corazón, porque no podía confiar en Dios, ¿no? Esa es la peor miseria, ¿sí? No poder confiar en Dios, no poder apostar a Él, ¿no? Esa es gran miseria, ¿sí? Eso podía entender hoy día, ¿no? Esta semana así estuve y justo pastor Liminchul, ¿no? Compartía un versículo que se quedaba mucho, está en San Juan 1:12. Dice, ¿no? Mas a todos los que le recibieron, a todos los que creen en su nombre, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios, así. De verdad yo había olvidado el título más grande, ¿no? De ser hijo de Dios, así. Eso de verdad me dolía mucho esa palabra porque yo estaba viviendo como bastardo, se podría decir, una hija bastarda que todo quiere resolver, ¿no? Por sí mismo, sin confiar en Dios. Cree que puede, así. Me sentía como un corazón lleno de Satanás, así, porque él igual así, ¿no? No quería escuchar a Dios, no quería recibir nada de Dios, así. Yo muy orgullosa. Ajá, tampoco tengo corazón para estar en la iglesia, tampoco tengo corazón para servir, así. Ese era mi corazón, ¿no? Verdadero, así. Pero de verdad, eso ha sido muy bueno, poder ver esa parte de mí, que no quiero estar en la iglesia, no quiero servir, porque puedo ver que no soy yo, ¿no? Sino es Jesús. El pastor Oxopar dice, ¿no? Ah, por Jesucristo que mora en mí, sí o sí me va a jalar a Dios así. Eso me quedaba mucho, ¿no? Ese Jesucristo que mora en mí me va a llevar a Él así. Entonces, agradezco mucho, ¿no? A la iglesia y de verdad, ¿cómo puedo yo, digamos, cómo puedo estar aquí? Es porque recibo otro corazón, mirando a los siervos acá, ¿no? En la iglesia. Yo puedo ver, ellos niegan mucho, ¿no? Niega su familia, niega su vida, niega muchas cosas, ¿no? Incluso ellos vienen de un país muy lejano, ¿no? De Corea. Ahí es un poco más fácil la vida, aquí es un poco más difícil así. Mirando cómo ellos niegan, yo también puedo avanzar, porque ellos me transmiten eso, ¿no? Por este evangelio pueden negar así. Y también me sentía un poco feliz porque fui a expresar mi corazón, ¿no? Ser libre así, decir: "Ah, no tengo corazón para servir, no quiero escuchar la palabra", así. Todo podía expresar, ¿no? A una compañera y ella me decía: "Es verdad, eso es tu condición así. Y entonces, vos, tú niegas, así. Por este evangelio tú niegas y gracias a la iglesia yo puedo negar", ¿no? Entonces, pastor Liminchul decía, ¿no? Algo que me avergonzaba mucho. "Tú eres hija de Dios", así. Y todos decimos: "Sí", ¿no? "Padre, Padre que me escuchas", así. "Padre mío", oramos, pero de verdad no creemos esa palabra, ser hijo de Dios, así. Entonces, eso, ¿no? Quería compartir esa promesa, ¿no? Que estaba guardando. Muchas gracias. Ah, sí. Oh, antes de escuchar, ¿no? Y preparamos, ¿no? Presentación en nuestra iglesia. Tenemos un coro, coro Nueva Alegría. Sí. ¿Conocen, no? Nueva Alegría, usted, coro. ¿Cómo escuchan ustedes? ¿Cada día mejora o peora? Cada día mejora, ¿no? Mejorando. Cuando empezó, entonces, ellos van a continuar o no. Pero yo escuchando como puso ahí hermana Silvia, ¿no? Guiando, trayendo maestros de la música. Entonces ahí echando, orando a Dios, podía ver poco a poco, ¿no? Avanza también, abre. Y a través de ese alabanza, y como glorificando a Dios, alabando. Además, los hermanos, y pueden abrir, ¿no?, sus corazones ahí para que escuchen la palabra de Dios. Entonces, ya vamos a invitar coro Nueva Alegría, hermanos. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, ¿y cómo alaban, hermanos? Coro Nueva Alegría. ¿Bien? Sí, ¿está mejorando? Sí, ¿usted también quieren participar? Sí, nadie, cualquier hermano no se puede, sí. Sí o sí, aquí quiere. Entrevista, tenemos entrevista. Primero chequeando su corazón. Recién puede ingresar. Pero hermanos, sí, todos hermanos pueden solicitar, participando por el coro, ¿no? Por el coro también puede servir el evangelio. Esa noche vamos a buscar, ustedes tienen el libro Esther, capítulo 5. Esta noche vamos a ver el libro de Esther, capítulo. Ester libro thaqt'asipxam 5 jaljata. Ester libro thaqt'asipxam, jaljapasti 5, 1 t'aqata nayraqataru llart'ayani. Jikxataptati. Ukatxa kimsa uru pasatatsti Ester warmixa palacio saraña suma isipa ist'asisawa mantäna palacio patio manqhiru. Ukati sayt'asïnwa reyixa kawkha utantixa tronopana qunt'atäkäna uka nayraqataruwa, ukasti punku nayraxanwa reyixa Ester reinaru patyon uñjasinxa munasiñapa juparu uñacht'ayäna, amparapana quri thujru katt'atäkäna ukwa aytäna. Esteraxa jak'achasisinxa uka quri thujrxa punta llamkt'äna. Ukatxa reyixa jiskt'änwa: ¿Kunatsa kamachtam, reina Ester? ¿Kunas munta? Apnaqta uka uraqta chikatpacha mayitata, ukatsti nayaxa churaskakïmawa sasa. Ukat sarakïnwa Esteraxa: Juma jach'a reytati walikïchi ukhaxa achikt'asmawa, jichhüru jutañamataki kawkïri manq'awtix nayaxa wakichkta jumar jach'añchañataki, ukaru juk'ampi chiksta irpnaqarim Amán chacharu sasa. Jichhüruxa Atlanta uka markaru purt'araktanpi. Atlanta uka markanxa, uka tuqinxa mä 1500 ukharakipï, ukatxa uka pachparakipï mä hotel tuqinpï Tatitu kunjams jiwasan juchanakasa paqsta ukpï jupaxa qhanañcharakïna. Kunaymana markanakat jupanakaxa, kunayman iglesianakat purt'apxan qalltanxa jupanakaxa, jupanaxa taqiniw amuyapxäna juchararätan sasina. Nayax sapüru juch lurtha, ukat nax juchanït sasina. Ukat nayapach uñkatasisaxa, kunjamat nax jan juchanïxt sasina. Ukat mä uru, pä uru, kimsa uru qhipansti, jupanaka ukham ist'asinxa, jupanakaxa qalltanak jupaxa uñkatasipxäna kunjamtix jupanakax jakapkän lup'iparjamakiw uñjapxarakïna. Ukat sapüru ukham ist'asinxa, ukata, ukat Tatitun arunakaparu jupanakaxa sarxapxarakïna. Ukat Tatitux kunjam sänxa, Jesucristo tuqwa jiwasax taqpacha, jiwasan juchanakasa q'umachxarakstu. Uka pachparakipï, ukata, ukat jupanakaxa sxapxarakïna, q'uma jaqïxtan sasina. Taqi jupanakaxa katuqapxarakïna. Uka pachparakiw katuqapxäna Tatitun munañapa. Ukhama, ukata Atlanta, ukhama tukt'ayxasinxa, ukata México markarurakipï sararaktan. México markanxa uka pachparakipï, ukar purt'asinxa, ukanxa, uka religiosata, uka Guatemala markanxa, ukat jupaxa, aka Guatemala, uka presidentep uñt'arakitayna. Ukata México markanxa jupaxa uka tuqir purt'anirakïna, CLF, uka México markana, ukana. Ukat jupaxa jach'a irptiri, aka religioso sata, wala jach'a aka Guatemala markana, ukana, aka awatiri pastor jupan parlt'arakitayna, ukat jupaxa wali k'uchiki jikxatasirakïna. Ukatxa aka awatiri pastor jupan irnaqäwip uñjasina. Ukat jupaxa wali jach'apï irnaqarakixa. Ukata ukhan uñjasinxa. Ukat juparuxa jawst'anirakïna. Ukat jawst'asinxa jupaxa nayaxa akan aka awatiri fundador jupampi jikxatasisktasin. Jupax akham irnaqatayn, jupax akham jach'ar aptaski sasina. Ukat aka presidente jupaxa invit'araki aka presidentex, ukat jupaxa, janiw ukaxa, jupana ukham amtäwipäkänti, ukat jupaxa sararaki, awatirix ukham sarasin khaysa México markan Los Ángeles markaru sarañaparakïna, Ukata mä uruxa, ukat jupaxa Guatemala markarupï sarxarakïna, ukata aka presidente Guatemala markana ukana Taytun arunakap qhanañchasina, jupax wali suma ist'arakitayna, ukat jupaxa, ukat awatirixa aka ministerionakapar jawst'asina, ukampi tantachasirakïna aka pastor Oxopa jupampi. Ukat de wasitat pastor Oxopa jupaxa qhanañcharakïna, ukan jupanakax katuqapxarakïna. Wali k'uchikipi jikxatasakïna, ni ukaxa, uka amtawix utjkänti. Uka kunjämatsa aka Guatemala markana utjki ukana, jupan irptirixa uka ZELF México markan ukhama pasarakïna. Guatemala kaxchaxa jist'arxarakipï, wal jach'a ukarux mantarakïnipini. Guatemala markanxa jupanakaxa Corea markaru aka khithañ munapxaraki ukana, Guatemala markan ukapachparakiw sartañ munapxaraki. Ukata pastor Oxopa jupaxa, Coro Gracia ukapachparaki Los Ángeles markaruxa purt'anxarakïna. Waljanirakiw uka tuqin jikxatasipxarakïna. Walja kunjams nayaxa Bolivia markat sartha ukat jupanakaxa, khaysa misioneronaka waljani, jupanakaxa coreano, inglés parlxani, jupanakaxa español, castellano arutx parlapkiti. Ukat walja tuqiw khaysa uka tuqin parlapxaraki castellano arunaka. Ukata waljanipï ukan, ukham, ukar purt'asin jumaxa, kunjam sumaxa yatiqta castellano aruñ, nayaxa Bolivia markan jaktha sasin. Ukata, ukham parlt'asina, ukapachpa parlt'asinxa, jupanakaxa wal jist'arapxaraki. Ukhama wali manq'uxt'asina, ukat jupanakaxa, jupanakax wali qullqin tuqitx wali sum jakapxaraki, wali sum jupanakax jakapxaraki, jupanakax entonces wali sum jakapxaraki, irnaqasina jakapxaraki. Ukat wali facilaki uka tuqita katuqañaxa wali askiraki. Container sata uka jach'a autonaka, ukat jupanakax apapxaraki, uka markanakaparu apasina, ukana Taytun arunakap qhanañchapxaraki. Uka maymarax ukapachparakipï wakicht'asina aka ZELF Los Ángeles markana, uka walja iglesianakarupï visit'ir sararaktan. Maymarax ukapachparakipï ukhama qhanañchaskarakiyätan Taytun arunakapa. Walja jaqirakipï ist'apxi ukham ist'asina, ukhama kunayman wal jupanakax waxt'añ munapxi, ukapachpa ist'añ munapxaraki. Uka Los Ángeles markanxa walja jaqinakap jakapxarakix castellan aru parlirinaka. Ukata, ukapachparaki cónsul sata Bolivia markat, uka Bolivia, ukhama, uka aka tantachäwina Los Ángeles tuqinxa utjanapï Fórum de Líderes, uka jilïri p'iqinaka, ukat ukapachpa jupanakaxa, pastor Oxopar jupampixa tantachasipxarakïnapï, mä warmïrakïnapï ukan, ukat jupaxa uñt'arakitayna, uñt'asipxatayna aka ira kullaka Vilma ukampi, ukat jupax maymaratpacha jupaxa, walkuti juparu jawst'arakitayna, jupaxa, uka jupaxa janiw nayaxa, janiw nax purinkiristi sansipï, ichhapachpaxa, ichhaxa janipï, nax Bolivia markat, nax La Paz markan jaktha, ukat nayax La Pazan jakarakta sasina. Ukat jupaxa, awkipaxa, Los Ángeles markaru purirakitayna. Jupa periodista sata uka, jupaxa periodista satarakitayna ukhama irnaqäwipaxa, ukham, ukapachparakipï, jupax visit'iri sararakitayna phuchhaparu, ukat jupaxa, ukham purisinxa, kuntu wakichkayätana, wali jach'a hotel wakicht'asinxa, ukat jupaxa wali jiwakipï, creo gracias jupaxa jutunak apsuskäna ukhama. Ukat jupaxa walpï, jupaxa nayraqatpachaxa ukham uñjasina ukhama, nakaru sapxarakitan, ukan parlt'asinxa, awkipaxa uka pachparakipï, uka La Paz markar purt'axasinxa, ukata jawst'asina, jupampi parlthapirakiñäni, awkipampi ukham parlt'araktan. Ukhama cónsul sata Bolivia markat jupaxa, Tatitun arunakap ist'araki. Jichha kutixa Los Ángeles markana tukt'ayxasin ukata pastor Menchul jupampi kutt'anxasina. Jupax walja kunayman yanak parlañ munarakina aka Bolivia markana. Kunjamtix aka Bolivia markan jikxatastxa, kunasa wali, kunatixa Los Ángeles markan jupaxa, Santa Cruz marka puriña, ukata 21 uruxa, viernes arum purisin uka arumaxa, janiw Sucre utjkänti, ukata Santa Cruz, ukat jupaxa alwa sariña Sucre markaru. Sucre kawkhansa aka campamento apsna uka uñjañataki 2025 uka mara, uka markan utpachat janicha, apasispat janicha aka ukata aka Sucre markan irptirinakampi parlt'apinta ukat Santa Cruz markar, Santa Cruzan mä culto apasiñapataki, ukata domingo arumaxa kut'xaña, ukham Los Ángeles jupaxa ukhaman jupan amtäwipaxa. Ukata esposaxam parlt'asisaxa, aka, akham jan walt'äwinakaw utjaraki, aka suqta phaxsitxa, aka suqta phaxs pasxi ukhanxa tantachtampi, kawkhantixa, akaxa wali jisk'akipï uñjasxarakixa. Ukat kunatix domingo urunakaxa wali tantachäwinak apañ muntan ratuki phuqantaraki. Ukata aka wali jisk'akipï jikxatasxaraki. Ukata jiwasaxa aparaktan aka kunaymana yanak akana wakisxaraktan. Ukata jiwasaxa, ukatpï apaqxaraktan mä jach'a campo apaqtan aka tuqin. Ukata aka transmisión taqi tuqin ukhama. Ukat juk'ampikpï jisktapxaraki aka iglesiaxa. Ukata kunawstixa, uka wali ch'amaxipï akana wali jach'a tantachäwinaka apañaxa. Aka, ukata nayaxa wali jump'irxarakit, jani nayaxa, jan ukasti aka wali jisk'akixatapa ukhama. Anqan kuna jikxatasxa, kunjam jupaxa jichhax manq'asipxani sasina. Ukata akar mantanisax janjamaw sasina. Ukhama pasina aka suqta phaxsi pasipanxa. Kimsaqallq phaxsi pasi ukhaxa aka irptirinakamp jupampi aka achachi Calasata ukhama jiwasaxa thaqaraktan. Ukhan jikxatasinxa, ukata wali jach'a avenidani, ukhama wali jach'a uraqiraki, walja aka jach'a autonakax mantarakispa, ukata winanakaptapsin facilaki akana, ukhama kimsa kasta utanaka lurt'ata ukhama, ukhama, aka taypinxa ukhama, mä fábrica de imprenta ukham, ukanx lurapxaraki ukana, wali jach'a ukana irnaqay utjaraki. Ukanxa, wali jach'a ukanxa, wali jach'a lurt'atarakipï, ukata wali jach'a uta mä, wali jach'axa uka tuqin 7 metro ukha alturakipï utjarakix. Wali jach'a alturakipï lurt'ataraki ukata altxaruxa jisk'akixarakipï. Uka payaru partjasinxa, ukhama lup'iwisaxa utjarakïna. Ukata kimsïri ukasti, adobet lurt'atapï, uka jaqumukusinay, wastata, yaqha lursuñataki. Ukata jiwasaxa, uka jak'a, jawir jak'axa, ukhana mä jach'a uraqixa ch'usaskarakinapï, ukanxa mä aka pelot mat'aqiñkanch lurt'asiñäni ukhama sasina. Ukata, ukhama, uka tuqina wakicht'asin ukhama lup'isin ukat jiwasaxa, ukham alañ munarakiyätan. Ukata precio ist'asinxa wali, wali jiljamapï jikxatasxaraki. Uka suqta phaxsinak pasxi ukharakipï. Wasitamp, wasitampit parlthapisina jupampi, aka dueñompi parlt'asin, mä mar jupampi, ukata, uka mä culto kun lurtanxa uka tuqina, ukata mä kimsa qallq phaxsinak pasxän ukhan, ukhama uñjasin janiw ancha sarantktanti. Ukhama uñjasinxa, mä ofrenda decidida ukarux saraktanpï, qawqsa, qawqha jilanakas utji, ukata mä 300 jilanaka ukhapï utjarakixa walja, ukata aka tantachawi sapa zonanakantanch ukar purt'asixa, ukata suqta ukha zonanakan utjaraki, ukata mä llätunka zonarakipï Alto markan utjaraki, walja jilanaka utjaraki, waljaniw ukana tantachasipxaraki, ukata domingo urunakax janipï purinipkitix aka tuqin ukat utanakapanak jikxatasipxaraki. Facebook tuqin muntapxi ukhama. Ukatpï lup'iraktanxa ofrenda decidida uskt'asiñän sasin. Janiw ukatxa mantkarakiti. Ukat saraktan aka Minchul juparu saraktan. Jupax kunjam sikxati aka iglesiapa, jupax munänwa wasitata, jupaxa 6 millones de dólares uk jupax munäna, ukat jupax säna, jupana 50, 500 ukha jilanakaki utjaraki. Ukat jupanakaxa qawqhas jupan mantpachäna. Mä 20.000 dólar, 30.000 dólar ukha. Ukat ukanxa jupax munañaparakïna. Ukat jupaxa janiw nax puyrkxät sasin. Kunjams nax sax irptä sasin. Wasitam naxa dueñaxaw sasin. Ukat jupaxa sikt'arakitayna. Mä kullakarupï sikt'arakitayna. Jumaxa, icha wali juk'akiw ofrendaxa, kunjams ichax sartsna sasina. Ukat jupax sikt'asina, ukat jupaxa wali juk'akisa sasa, jupax sarakitayna. Kunjams ichaxa, janiw jupaxa ukhama jikxataskaspati sasina. Ukhana, uka kullakaxa, uk jikxata, mä cemento, mä bolsa cement nax apanirista, nayaxa, aka Bolivia markanxa, kunjamtix mä jilïrixax, ukata gobiernopï churarakixa, aka mä bono sata ukhama, sapa phaxsi, ukata, ukat uka kullakax ukhamapï ukat jupax sarakitayna, walja jilanakaraki, ukat jupanakaxa kuntakis uk tantachapxi, juntachapxipï qullqi imapxaraki, taykapar yanapt'añataki, ukata janiw jiwasan Taykax trabajo irnaqxarakiti ukat jichhaxa aka 300 dólar ukata, ukat jupaxa irnaqaskarakipï. Janiw jach'a aka irnaqäwinakanxa. Jan ukasti mä jisk'anak ukham irnaqaraki, ukat jupaxa mä juk'at ganaqt'as, ukat jupaxa mä phaxsinxa jupax ganiw sipï, ukat nayaxa mä bolsa de cemento uk churirista sapï sarakist, mä ofrenda churirista sasina. Ukaxa, ukat uka kullakax sarakitayna, nayaxa mä bolsa churarakirista sasina. Sapürjam, janiw waljakiti, naxa, nayax qhatixa, nayax sapa phaxsin janiw waljakit sasina. Ukata, uk naxa lurarakirista sasina, ukham, ukat jupaxa, taqi, ukhama, 6 millones de dólares ukat parlasaxa, kunjams jupax jikxataspacha, 6 millones de dólares ukax jikxataspati, janichja jikxatksnat sasina. Ukat jupax sarakitayna. Nayaxa sapüru mä, sapüru nayaxa mä bolsa apanirakirista sasina. Ukata nayaxa mä phaxsinxa, ukata, ukhana taqi jilanakapi jupanakaxa sapxari, nayax ukraki lurista sasina. Ukat alwata satasina. Ukata, inasa jupanakaxa, anqan junt'um amt'asir sarapxchi, alwata utat mistsusinxa jumaxa, qawqha yatiqañ utanakarsan, urasaxa, anqanxa alt'aptaxa. Ukat waynanakax uka pachparakipï, Corea markanxa, mä cafecito, mä t'ant'itampi, junt'umitampi alt'asaxa, mä 10 dólares ukharakipï custarakix. Akanxa uka pachparakipï, mä 10 boliviano ukaspas ukhama. Uka pachparaki sapürunjama anqana. Ukhama. Ukat waynanakaxa, inas sarnaqapchi jupanakaxa katuqapchi, awkinakapat, ukat jupanakaxa, ukat sapürunjama, ukat yatiqañ utan, ukat jupanakaxa, irnaqasina ukham jupanakaxa, ukat jupanakax sarakïna, jupanakax ukhana sapürunjama, mä simun uka nanakaxa, ukham taqpach jilanakapï, ukhama jupanakaxa, uka tuqin jupanakaxa amtapxarakïna. Ukat yaqhip jilanakaxa, walja jupax juk'ampi, janiw jupanakaxa, yaqhipaxa, qawqhakamxay puyipchispa ukham churapxarakïna. Ukham tantachasisinxa, qawqhas tantachapxanxa. Como 4 millones de dólar uk tantachapxarakïna. Ukat ukham uñjasaxa, ukata mä ofrenda jupanakax lurt'asxarakïna. Jupanakaxa janiw ukham ist'asinxa, ukhama, nayaxa ukham lurakirista sasina. Taqiniw ukhama lurapxarakïna. Ukhama awtirix uk uñjasina, 4 millones de dólar uk jupaxa uskurakïna. Ukat jupaxa wasitata janiw nanakax lurxapxät sasina sarakïna. Ukata jupanakaxa jaqwachañ munarakïna. 200.000 dólares ukhaw. Ukata jupaxa 200.000 dólares ukharakïnapï ukhaxa. Taqpacha ukhana jupanakaxa machaqatjama ukhama Corea markaru purt'asina, uka Corea markan phusan tuqin jumanakax uñjapxasma. Taqi kun jupanakaxa trukakipsupxarakïna, machaqa autonaka, ukatxa aka Alemania uka markanxa, jupanakaxa Alemania markanxa uka pachparaki. Ukanxa uka pachpa jupanakax yanap'axaraki. Ukat jupax sarakïna. Ukat jiwasaxa, ukat aka obreronakamp parlt'asinxa, ukham, ukat jilanakaxa aka tuqinxa sarakïna, ukat jupaxa, Achachicala uka tuqinxa, 1.250.000 dólar ukha, ukham parlt'apisinxa, ukan jupaxa, 1.100.000 ukha, ukhar parlt'asinxa, ukhama, juparu mä qawqha nayraqata churasina ukat jiwasaxa, ukhama ofrenda, ukata, ña ukat jichhaxa, ukat 70% mä marata, jumaxa, paxa yanakamasin, ukatpï, jichhaxa, ukat mä maranxa, kunjams jiwasax jikxatañäni. Uka kimsaqallqu phaxsinakapï jiwasaxa ukhama, janixay anch mantkitixa. Ukata, ukham jiwasaxa lup'iraktan, janich jaw puyrkañänit sasina. Ukhama jiwasax uka chuyma pasayaraktan taqi jilanakaru. Uka pachparaki ukat kunjams jupanakaxa. Ukham sasina, ukat jupanakax jilanakaxa, obreronakax sarakïna, aka jiwasanxa, jiwasaxa, jiwasa, kunat jiwasaxan, janiw anchakit sasina. Ukata taqpacha aka 30% ukha, ukhama ya, ukat jiwasaxa aka reunión zonal jupanakaru, ukhama parlasina ukata qawqha phaxsispasxi ukatxa. Uka kimsaqallqu phaxsinakapï pasxaraki. Ukatxa, uka ofrenda decidida utt'ayastan ukatxa, sapürunjamapï, ukat juk'at juk'ata ofrenda ukata jichhaxa mantaskaraki, ukat mä qawqha pasxipan jichhaxa armasxaraktanpï. Khitisa, akhama kunjamata ukharukipï sayantxaraktan. Ukapï, ukata jilanakaxa ukham parlt'asina, ukat jupanakaxa axsarapxipï. Nayruxa axsarapxarakip ukata, ukhama mayachasina, uka jiwasan pachpa iglesiasa utjañapataki. Ukat jupanakax walja. Ukham ina ch'usarukiw apxarayxapxän. Juk'amp nayraqatpachax uka pachparakiw ofrenda churaktan, ukatwa yaqha tuqiru utjarakïna, kunaymana nullt'äwinakaw utjarakïn sasina. Ukata, ukhama, ukhama nullt'anak pasipan, ukhama pasarakïna sasina. Ukata, uka yaqha tuqiruraki, yaqha qullqxa, jichhaxa, uka pachparaki, jichha ofrenda apthapiskaraktan, ukata, jichhaxa, ukham pasarakchispa sasina, ukham, ukhama lup'iraktan. Ukat jiwasan chumasa janipï mayachañ purirkarakïnti. Uka nax uka pachparakipï ukham uñjasina, aka kimsaqallqu phaxsinak pasipanxa, ukhanpï lup'iraktan. Mä walja, uka pachpa, ukham, uka tuqin jakkasina, wali jach'a utana, wali suma, ukat jilanakaxa ukhama purisina. Ukham kunti faltkanixa, uka ofrenda apthapisinxa, ukat Tatituxa yanapt'asta ukhama lup'irakiyätan. Ukata qalltasinxa, ukhama thayarasina. Ukhama uka nullt'awsa, Ukata ist'asina ukhama uñjasinxa, ukkhaxa, janichjaw alksnat, yaqha chiq thaqsiñän sasina. Ukatxa naxa ukham uñjasinxa, janjamakiw ukawja alksnati sasina. Ukata ukhama mantasina. Jan phuqkañän ukhasti. Ukata awatirix domingo uruxa sarakinapï. Jupaxa, ukawja, jupax parlt'askarakina. Jilanak uñjkatasinxa, khitisa ofrenda churani sasina. Aka jupaxa, aka jilatax janiw ofrendkarakiti. Nayax jupar uñt'asinxa ofrenda parlatsax janiw jupaxa iglesiar jutxaniti. Ukham sapa mayni uñjasinxa, nax awatir uñjasinxa. Ukhama chuymaxatxa, ukhama Tatitux janjamakiw uk churkstaspat sasin. Tal vez yaqha chiqa churschistasmi ukhama chuymaxar purin. Jani naxa ukhama sañ, kamsañ purkarakiyäti. Ukat domingo uru na ist'asinxa, janiw naxa iyawsäwixa utkänti. Nan iyawsäwixatixa utjaspaxa, Tatituxa taqi kun churaspa. Ukhama. Ukata, jilanaka, uk katuqasinxa, ukapachparaki mayacht'asina, sarantaraksna sasina. Ukapachparaki nayaru wali p'inqasiñax utjarakituna. Kunjam nayaxa chuymaxata, nayax ukham jan walt'anak uñjasin, sinti karjama sasina. Ukhama khitisa churaspa, nayaxa ukata, ukhan nayaxa sarakiyäta. Diaconisa Marca jupaxa, yaqha chiq thaqamsin, ukham parlkasinxa, uka yaqha chiq thaqamsin, kunats yaqha chiq thaqpacha. Kunatsa yaqha chiq thaqpacha. Uka, kawkhantix alañ munkayätan ukxa, janjamakiw alksnati, wali jach'a jan walt'awjamakiw sasina. Aka día ukxa parlthapkasinxa, aka jichhaxa thaqikiñäni, inas Tatitux yaqha chiq wakichi sasina. Ukhama inasa wal as suma parlasina, uka chuymaxanxa janiw utkänti. Ukat nayax ukapachparaki phiqhatsirakiyäta. Ukat esposaxamp parlt'asinxa, janiw nax iyawsäwi jan utkituti. Ukata kunatsa, ukatpi aka awatirina, jupaxa aka arunaka ch'ama churaraki, ukapachpi jiwasaru pasayarakstu, aka La Paz markaxa yaqhakastaraki. Ukham esposaxan ist'asinxa, nay ist'asinxa, sapüru nayaxa, aka tuqin parlkasin ukhama, sapüru akhama, aka avión tuqin jupaxa parlthapisina. Juman yanapt'äwi munapta, akham jan walt'äwi utjapxitu sasina. Ukatxa, ukata awatirix llakt'atarakpi jikxatsirakina. Uka Alto markanxa, ukat jupaxa, aka janiw ancha oxígeno faltit sasina, ukat jupaxa sarakina, ukat jupax sarakina. Uka Santa Cruz markan purisinxa, uka arumpachax jupaxa, Palma Verde tuqin jikxatasina, ukata alwaxa, pusi alwa urusa pasanisina, Sucre markar purraktan. Sucre markar purt'asinxa, ukata Sucre markan wali, wali suma autonak wakicht'asina, ukata, ukat aparkitayna, aka iglesia Sucre ukata, ukana purt'asina, ukana, ukata awatirixa, ukan Tatitur mayt'askarakina, ukat hotel 5 estrellas, uka Uka tuqin kawkhantixa jupanakaxa ukhana aka kawkhantix tantachäwix utjkän ukhana mä salón jach'a utjarakipï, 600 ukha jaqinakapï mantarakixa. Ukata wali jiwakjamapï uka tuqinxa, uka senadores, diputado, ukhan jupanakaxa, ukat yaqha 200 ukharakipï, ukatay mä jach'a edificio, ukax ocupachparki utjaraki. Ukanxa wali jach'a manq't'añapax ocupachparki utjaraki, wali jach'a ukanxa utjaraki. Ukat jupanakaxa sapxipï mayt'apxarakix nanakaxa uñacht'ayañ munapta sasina. Taqi akan uñacht'ayañ munapta sasina. Ukat jupanakaxa, janiw jumanakax llakisipxamti. Aka tuqinxa, 200 ukha tuqi, kunayamana akan nax uñacht'aya 200 jila uka tuqina. Mä jach'a estanciata, ukan estanciataxaya, uka sutixa. Uka jumanakaxa, ukata, ukhana wakicht'asina, ukat juparuxa, ukhama, jani kunjams jupaxa uñacht'ayaspasina. Taqpacha waynanaka, uka jawsthapisina, uka pachparaki taqi tuqit, ukata naya kunjamsa, uka tuqina uñacht'ayañäni ukat jumaxa. Taqi kun jumaxa wakicha, walikiskiw sas jupanaka taqi kun wakichañän sapï sapxarakix. Ukat jupanakax sikt'apxarakinpï. Awatirix sana. Ukat jupaxa, kunaymana jiwasa taqi kun, ukat jupanakaxa. Aka mä 50 ukha paisanakaw purt'anirakin sasina. Ukat jumanakaxa taqi kun, jumanakax wakichapxät sasina. Aka tuqin wakichañän sapï sapxarakina. Ukhama uñacht'ayasina, uka tantachäwinxa, ukat jupaxa sarakina. Uka CLF, uka apasirakina, uka tuqina. Uka colchón sas, uka anqa tuqin wakichataskarakini. Ukata CLF uka pachparaki apasirakini. Uka uñjasinxa, ukata sararaktan, aka mä jach'a polideportivo ukaxa utjaraki mä 12.000 ukha jaqirakiw mantarakispa sasina. Ukata mä 300 ukharakiw ukan qunt'asirakispa sasina. Ukan jupaxa, ukat nanakaw coreografía apanipxä sasina. Jupanakaw akan q'uchupxani mä aruma, uka jupanakaxa, mä bicentenario jupanakaxa, ukan q'uchupxani sasina. Ukanxa, taqpach aka markpacha jupana, ukan desmayapxan sasinpï sarakïnxa. Ukat jan jumanakax llakisipxamti, uka coreografía jupaw purt'anisin. Ukapach jumanakaxa, taqi kun jumanakax, taqi kun wakichañanakamaw sasin. Nanakaxa, taqi aka nanak apanipxä sasina. Uka Expo Cultura, CLF sata, alwaxa, polideporte, arumaxa, inauguración, uka arumaxa, pose arumaxa, concierto apasirakini, uka pachpa, ukham jupaxa, ukham ratoki jupaxa, amuyt'askarakina. Ukata, uka polideportivo jak'anxa, uka tuqin jikxatsirakina, uka tuqinxa, mä walja, mä 1000 ukha jaqirakipï mantarakispa uka tuqina. Ukata apapxarakïna hotel, aka gobernador, aka Sucre uka markanxa, aka uñast'añ munarakïna Mondongo sata, uka. Uka mä pachakiw utjarakïna. Uk kimsa jayp'urasaxa sarañaparakïna, aka La Paz markar utjañaparakïna. Uka avión tuqapaxa, uka tuqina, ukhana, ukan wakicht'atxaraktan. Ukatpï jupaxa sarakïna, jupaxa, aka domingo urun. Jumanakati jan lup'ipkäta, naya pachpar, jan jumarux. Jan ukasti, Bolivia waynanaka, jupanakax ist'añanakapa, ukhama, aka campamento tuqi, ukhama, ukat jumanakaxa, ya sapxarakïnapï. Ukat jumanakaxa, kunas juk'ampi importantexa, jiwas wawanakasataki. Aka jupanakaxa, jiwasan jutir jakawisataki. Ukat jupanakaxa, ukat awatirix sarakïna. Aka 2020, 25 uka maranxa, aka Sucre markana apasiñäni. Jupaxa ya, ukana, ukan wakicht'ataxiw jichhaxa, taqi kunaw wakicht'ataxaraki, uka kawkhansa, ukaxa, kunaratutsa, qawqha misioneronakas mantanipxani, kunanakasa munasini ukhama. Ukata, aka Chile markan ukana, ukax yatiyasxarakïna ukata, Sucre markar, aka gobernador Sucre markar apayasina, ukana qalltasxarakïna ichha marata ukhama. Sucre markanxa ratuki, ukat aeropuerto markar sarxasina, akar purt'asina, akar purt'anxasinxa, ukata domingo urux culto especial ukapi apasiskarakïna. Qalltanxa, walja ch'usakipï jikxataskarakïna. Ukata, aka jilanakaxa aka tuqina wali k'achaki, wali k'achakipï purinipxarakta. Ukxa, uka wali importante. Aka sapa mayni purt'anipxaspa sapa pacharu, uka janir taqpacha, janir qalltkasina aka culto ukhaxa, taqpachan qunt'atäxapxasma ukata, ukata kunastixa, yaqhipaxa kunastixa, qhanañchasiski ukhax, Taytun arunakap parlasxi ukhap purisinipkarakixa. Ukham jilanakap purisinxa, ukhama ist'araktan Taytun arunakapa. Ukat esposaxaxa, ukhama kullakanakamp parlt'asina, aeropuerto ukaru purt'asinxa, aka oxígeno uka wakicht'asin, ukata Sucre markatpach umanti, ukata jupaxa ukhama wakicht'asispa sasin. Pusi alwa urasat jupaxa, mä alwa urasap ikiskaraktan, ukat pusi alwa urasa sartasinxa, Sucre markap purisinxa, janiw, ukat armasxarakta, janiw umax utkarakïnti. Ukata ukhanxa, jupaxa, janiw, aka, jupaxa, aka, kukxat jupaxa, uka, ukham jupaxa, akana, kuka kullt'añapxani umaxa, aka, akhar ukhumaxa, kuka kullkat'am ukata jupaxa, pero jan jumaxa, jani ukham, jani jumaxa sustjasitat sasina. P'iqiti ustam ukhaxa, ratukipï kukaxa, p'iqi us apaqaraktam. Ukham purisinxa, uka Menchul jupaxa, Gabriel Kim jupaw mä juk'a jan walkarkïnti. Ukat jupaxa, ukat juparu, jupaxa, janiw aka fotógrafo ukaxa kunjam amuykänti, jupaxa larusiskäna. Ukata, niyaxa lart'aski ukham jupaxa apsurakitayna. Ukat jupaxa, Uka janis walt'kaspa ukham jupaxa, uñjam ukham jupaxa. Ukat jupaxa hasta wali k'uchiki lart'asisa ukham jikxatas ukham jupaxa foto apsurakïna. Ukham jupa aka fotógrafonakax apsurakïna. Aka pastor Gabriel Kim jupaxa ukhama, ukata aka hotel aka 3200 metro ukharupi, ukharu jayt'araktan, ukhanpi ispusxax wakicharakïn, kuna kunti munkän ukanaka. Ukatxa, ukata pastor Xuparpi ukhana wakicht'asina, wali suma jupaxa jikxatasiñapataki. Uka Taytun arunakap qhanañchañataki. Ukat qhipuruxa, uka pachparakipï, aka presionapa kunjamaskpachas jupana uka, uka jupaxa aka kunjamsa qawqha, qawqhas jupan thaski ukanaka, uka alwaxa, naxa aka hotel tuqir purisina, ukana wali sumpuni ikt'arakta sasin, uka jupaxa, nayax walikiskta aka awatiri Gabriel Kim jupaxa, walikiskit nichkuta, taqi kunaw waliskarakïna, ukat jupaxa aka restaurante Hermana Mercedes uka tuqiru, jupaxa ukhama wakicht'asina, uka nayaxa sinti, nax manq'atarakta wali suma, ukata nayana aka wali jaya qarjataxa, janisa ukhama, aka janchipachpapï thaqarakixa, aka ratuki walitatañataki. Ukata taqi kuna markapata ukhampi uka tuqina, jupax wali suma manq't'asirakïna. Ukham manq't'asinxa, ukatpi aka Salón de Mineros uka tuqiru puraktan. Uka jiwasaxa, aka kullaka Violeta jupaxa, aka kullaka Doris jupaxa, sapa domingo ukhama, uka pachparakipi ukhama uñjasina, juparu aka kullaka Violeta ukata jumaxa, ukat jupaxa mä usutäkaspas ukhama, ukata ukham jupaxa aka presión ukanakapaxa, ukhampuni jikxatasiskaraki sasini. Ukat jupaxa akapanpacha, ukat jupanakaxa waliki jikxatasirakïna. Ukana samarañapax tarakïna. Ukat jupanakaxa, ukan jupanakaxa wal lurachani, pero jupanakaxa uka kullakanakax yatitachxay sasina. Taqi ukanaka uñjapxi aeropuertotpacha, uñjasina kunjam sapxi hotel tuqina, ukhamanqasina, ukat jupaxa walikiski sasina. Janir jutasinxa, aka ukan pastor Xupar jupaxa sikt'ana. Jumak saram La Paz marka. Nax sarañ munarakta. Jumaxa wali alto uka tuqin jani jumaxa. Uka tuqin aka pastor Xupar jupax sakin. Nax sarañ munarakta sasina. Sapa kuti jutpan sasin. Kunat sumak sarasma sasin. Nayaxa waynaskarakta, nax juk'amp k'umaraskta sasina. Jupax jutañpun munarakïn sasina. Ukata awatiri Minchul ukaxa kuntix wakichktan uka. Ukham wakichktanxa, ukat janiw kunasa walikiw jikxatasirakta sasina. Ukata ukhama alwaxa tukt'ixasina, akana manq't'asisina, ukat jupaxa, ukata, uka pachpa aeropuerto tuqir aparaktan, ukata aeropuerto uka tuqinxa, aka Amazonas juparu mayt'araktanpi, janiw suma, ukan apsnati taqikuna, ukham wakicht'asina, ukat jupaxa apasipkakim sipï. Santa Cruz markampi aparaktan, ukata ukhama apasin uk uñjasina, ukat jupaxa walikipï jikxataskarakina. Gabriel Quim jupakipï, jupaxa janiw kunasa kamachkarakinti, waliki jikxataskana. Ukat pastor Manchul jupaxa sarakina. Wal jupax jutañ muni, kunatsa, kunatsa jiwasax wakistan. Akan janitjiw akan wakichaskaspat ichaxa, ukham thaqasina, jupaxa jutañ muni aka La Paz marka, ukat jupaxa, ukat jiwasaxa ukhama wakistan, sapï sarakixa. Taqi ukham wakichasina, mä urusa akaru jutaspa sasina. Ukatxa, jani jupaxa, jan ukasti, aka 2025 kamaranxa, aka Sucre markanxa, La Paz markapañataki, mä uru jupaxa, akana, aka iyawsaw tuqi, jupax satañataki. Uka janiri Achachikal ukanxa, uka tuqina alañ muntan ukxa, wali suma, ukat jupaxa, qalltanxa, jiwasaxa, qullqik uñt'kir jani jamakiw purirkañänit sasina. Ukat awatirixa, 30%, 70% ukxa, jani jupaxa, juk'ampi mä marakiw jupax churañ mun sasin. Mä maranxa, ukhama, ukham awatirixa, jupaxa kunjams jani wali ancha ukhama wasitata lurañataki, jiwasaxa, ukham Bolivia markana satañataki, akanxa, ukham mayacht'asisina, ukhama, uka Bolivia kunatsan yanapt'aspa sasina. Ukat pastor Oxopar jupaxa, ukhama sarakispa, ukat yanapt'aniw sasina. Niw wali ukata jupaxa, uk jikxatätaw sasina. Ukham ist'asinxa, ukham sartasinxa, Tatitu yanapt'ani, uk alsnat janich alksnax. Alsnat janich ukay arukicha. Chiqpachansa alsnaw uka. Janiw ukax ch'amäkiti sipï, taqi jilanaka, jupanakax uskt'asipxaspa ukxa janiw kunas ch'amäkit sasina. Aka 2025 kamaranxa, uka tuqinxa, ukana inauguración lurt'añän ukharu pastor Oxopar ukhama, ukhama jupaxa ukan mä inauguración lurt'aspa ist'aptati. Ukpi mä irnaqaw churarakstu. Iyawsaw tuqi aka La Paz markanxa, jiwasaxa wakicht'asina, uka tuq alt'asina, ukat pastor Oxopar ak altan, mä iglesia lurt'añ muntan, chax jumaxa inauguración lurt'am, uka Tatitun arunakap jumax churam sin, jutanit janich jutkanix. Ukat jupaxa jutaspaw sipï, nayaw irpani sipï, jupaxa. Ukata taqikun jupaxa wakicht'asina. Ukhama taqikuna, wali askinaki jupax jikxatasiñapataki. Ukhana Tatitun arunakap qhanañchasina, ukat jupaxa taqikuna lurasirakispa. Ukat nayarux wali suyt'aña utjarakïna. Ukana, kunaratus wasitat jumax jutasma sasina. Ukata. Aka Sucre markar jutaspa, La Paz marka, ukat jupaxa, jiwasan iglesiasa, ukan inaugurt'aspa. Ukata, jiwasan suyt'awisaxa, phuqasispa. Ukat pastor Oxopar jupaxa, La Paz mark uñt'añ munarakipï. Ukat jupaxa, ukan, kunjams jupa jakapta aka tuqin jani, kunjams aka tuqin jakapta sasin. Jupaxa walpuni musphararakini. Ukhama, ukat jupaxa Tatitut mayirakini, jiwasanakataki. Ukhama wakichañäni, ichaxa. Jichhüruxa. Ester libroxa uñxattañaxa. Akan, aka Ester libro, jaljapasti 5, 1 t'aqanxa, ukat 3 uru pasatatsti Ester warmixa palacio saraña uma suma isipa ucht'asisawa mantäna palacio patio manqhiru. Ukatsti sayt'asïnwa reyix kawkha utantix tronopana qunt'atäkäna uk nayraqataru. Ukatsti punku nayraqatanxa reyix Ester reinaru patyon uñjasinxa munasiñapa juparu uñacht'ayäna. Uka amparapana quri thukru katt'atarana, ukatwa ayt'ana Esteraxa jak'achasisinxa uka quri thukru puntu llamt'äna, ukatsti reyixa jiskt'änwa. 3 t'aqanxa saskakiw, jumanaka ullart'asipkakim, ukatxa, ukan saskarakpi. Ukatxa rey jiskt'änwa, kunas kamachtam reina Ester, kunsa munta apnaqta, uka uraqti chikapacha maytata usa, uksa nayax churaskakïmawa sasa. Taqi aka judionaka, jupanaka jiwañanakapäna. Ukat Ester jupaxa reinachïnxay uka tuqinxa. Ukat uka tuqin aka Mardoqueo uka tiyup tuqixa, kunjams jupaxa 4 t'aqanxa saskarakpi. Jichhasti jumatixa amukt'asita, janitixa kunsa kamskata ukhaxa, judionakan qhispiyañanakpaxa, yaqha tuqitwa jutani, ukampis jumasa, ukhamaraki awkiman familianakapasa jiwarayatasipkakitawa. Inasa jumaxa reinaru purisksta jiwasanakaru akham llakisiña urasanaka yanapt'añataki sasa. Taqi judionakarp jiwañapa, uka tiyupax ukham jan walt'äw tuqirxa, ukhama aka rey jak'aru purispa, ukat aka reyikiw askicharakispa sasina. Reyikiw uka tuqinxa, taqi kuns wakicht'aspa sasina. Kuns ukxa kamachta, akarakiw purini sasina. Aka rey jak'aru purirakïna. Iyawsaw tuq jumaxa mayim. Aka judionakar qhispiyañapataki, ukat jumaxa Taytun munasiñap uñjäta sasina. Ukat asxarasin jumatix qhiparu jit'äta, jan jiskata rey tuqiruxa, ukaxa, yaqha jaq wakicharakini. Ukat ist'asinxa aka rey Ester jupaxa, Tatitun munasiñapat jupaxa, ukana, uka tuqin nayaxa, esposaxa kunjamat nayar jiwaytaspa sasina. Ukat jupaxa, ukham aru, tiyupan arupa maysar apawcharakispana. Ukat jupaxa, q'ala jan wal katuqkaspat sasin, ukat jupax judiorakïchïnxa. Ukat Tatitun munasiñapat aka rey Ester jupaxa, ist'asina wali suma tiyupan arupa. Jupaxa wali suma ist'asina ukata. Saram Susa markankiri taqi judionaka tantachthanim ukatxa, ayunapxam nayataki janiw manq'apxätasa ni umapxäkitasa. 3 uru 3 aruma. Nayasti tawaqu warmi uywatanakaxampiwa uka kipkaraki lurapxarakïxa. Ukatxa nayaxa reyimpi parliriw saräxa. Ukhama lurañaxa leyirjamax janis waliskaspa ukampis jiwayapxitanixa, jiwayasipkakipana sasa. Ukata, uka tuqirutix mantanix ukaxamaxa, ukat kunastixa uka pati tuqiru. Ukan jupaxa, ukat katuqaspa ukaxa, Taytun munañap katuqaspa sasina. Ukan jakaspa. Khitisa uka rey tuqirux jan, uka tuqirux mantaspaxa, jan khitir maysas mantaspa ukaxa, juparuxa jiwayapxaspapi uka tuqinxa. 30 urunakax janipi esposapaxa uskarakïnti. Inasa jupaxa, inas yaqha warminachin yaqha chiqasachi kunjams jupaxa uka tuqir mantaspa sasina. Ukat Esteraxa mantarakïna uka tuqiru. Kunats jupaxa mantpachän uka tuqiru. Niyarax Tatitut churinaxa, uka tuqin churitanix Tatitux churani, ukat kunats jupaxa mantpachän uka tuqiru. Kunatsa jupax mantpachäna uka tuqiru. Janiw yaqha kasta utjkänti. Aka reytix jan yanapt'kitani jan qhispiykan ukax taqiniw jiwani sasina. Jupa sapakiw qhispiyan, ukat nayaxa aka reyin munañap nax munta, ukat mantañaxa sasina. Ukata inasa aka kamachinakax wali ch'amaskispa. Ukatpi aka arunakaxa, aka Gabriel jupapi aka arunaka parlt'askarakïna. Aka pastor uksupan jupan jakawipaxa ukan jakasina. Jupaxa mantapuniwa. Kawkhantix munaskixa ukharu, kawkhan Tatitun munañapxa. Janiw yaqhax utjkiti. Tatitut jan yanapt'kän, janiw fracaskat. Tatituxa yanapt'añapapuniw sasin. Ukat jupaxa uka reyin patiopar mantaraki. Jiwasan jakawisax ukapachparakipi mantañasa aka. Jan utt'anak janiw yaqhax Tatitut jan yanapkitanixa jiwawsin, Tatituw yanapt'añapa sasina. Ukatxa wal jaqipi wali askina jakañak munaraki. Ukata Tatitun juk'amp jach'a tantawina, tantachäwinak utjaraki, ukham mantasina. Ukat jupaxa kunas pasaspa sasin, ukata nayraqatpachan khitis yanapt'itan sasin. Ukat jupaxa mantaskakiw ukhama. Kunats jupax ukhamanakaru mantaskakpacha. Nayatix mataxa, janiw nayaxa ukan pirkati, jan ukasti Tatitukiw nayaru yanapt'itaspa. Tatituti jan yanapt'kitanixa, janiw, jan walir puris. Ukat ukar mantasinxa, mayampi jatañani, mayaki ullart'añani, ukatxa reyex jiskt'änwa, kunasa kamachtam reina Ester. Wasitampi ullart'añani, jaljapas phisqa kimsa t'aqa uka ullart'arañani. Ukatxa reyexa jiskt'änwa, kunas kamachtam reina Ester, kunsa munta, apnaqta uka uraqti chikatpacha mayt'ata uksa nayax churaskakïmawa sasa. Nasa jupaxa, nasa yaqha chiqankchi sasin. Ukat jupax mantasina, ukankaskanapi. Ukat jupax thujrupa uñacht'ayarakïna. Ukat jupaxa, ukat aka reyex kamsänsa, ukat jupaxa, kunjamat jupaxa kimsürpi ayunarakïna. Ukata kimsüru ayunasaxa kunjamas yaqhatsipxasma. Ukat jumaxa, jani wal jikxatasik, pero jupaxa kimsüru, ukat jupaxa kunjams aka reyex uñjana, wali jiwak uñkatarakïna. Jani jupaxa kamsañ, kuns munta sasina, kunarus jutta sasina. Ukatxa aka chikatpach nayaxa churäma sasina. Jani jupaxa uka reinapaxa, Ukat jupaxa, jupana uka reinopax wali jach'a markachinxa. Ukat jupaxa, jumax chikatpach churäma sapï sarakina. Chikatpacha mayitata uksa nayaxa churaskakïmaw sasina. Jan walt'äwinakas utjchinxa, jiwasaxa, jiwaspacha llakis ukhama, pe ichhaxa ist'asina, kunjamsa Taytun aka, janiw jiwaspachax kuns kamachañs puyrkaraksnati, khitikis puedispaxa. Tatitukiw yanapt'astaspa, ichhaxa Tatitumpiw sarantañäni. Ukata jiwasaxa uka tuqiru mantasina, ukat uñjarakiñäni aka Ester warmjama, ukhama, ukata uñjasina, ukata ichhaxa kuns churtanixa, chikatpacha karinipa, taqi kuna churañ munstu. Tatitux taqi yanakap churarakstani. Ukhama, ichha arumaxa akhakama parlt'asiraktan. Ichhaxa anuncios ukanakar purt'arakiñäni. Ichhaxa obreronakampi tantacht'arakiñäni, aka juk'ampi parlt'asiñäni aka Achachicala uka tuqina, aka ichhaxa, aka Achachicala tuqina uka alt'alañataki, jusitampi, ichhaxa, aka janiw suma, aka alfuli ukanxa, uka chuymaman nayraqatpacha, ukata, aka ch'uxña colorarakipi ukana, jumanakaxa ukana uskt'apxasma mä ofrenda, ukatxa, uka, aka uraq alt'añatakipi ukxa, jiwasax, ukapachparaki wasitampi, obreronakampi tantachtapisina, ukhama nayraru sarantarakiñäni. Ukatxa, mä jach'a campaña evangelística ukaxa pasarakina, Andrés Lima ukaxa, nayraqatpach Montero markana, aka 15 urunaka saraqkani aka mayo phaxsina, aka Cochabamba markan ukapachparaki, aka jach'a muytäwi campaña sata sutini ukhama, La Paz markana, aka La Paz markana, aka seminario bíblico ukaxa paskarakini, aka seminario bíblico utanakana ukhamaraki wakicht'asiskaraki. Suqta, kamsañs munixa, kimsa zonanakapi tantachaskaraki ukat jupanakaxa, ukhama aka guianakampi tantacht'asina ukhama seminario uka wakicht'añataki aka campaña evangelística ukataki. Ukapachparaki mä seminario, jumanakaxa ukhama guianakamar sikt'asisina, ukana aka katuqasina, ukapachparaki kunjamsa qhanañchasktan Taytun arunakap ukanaka. Ukapachpaw mayt'asipkaraksma Taytur mayt'asipxasma Santiago, Chile uka tuqina apaskarakini, mä phisqa 30 ukha, ukhanaraki tantachasipxani aka Sudamérica uka tuqina, Emin Chul jupaxa uka tuqir purt'askarakini. 30 uka jupaxa aka Centroamérica uka tuqita jupaxa pusi awatirinakaw purt'asinipkarakini, ukat jupanakaxa qhanañchasipkarakini, ukhama wakicht'asipkarakini ukhama. Aka Bolivia markatxa, 24 ukharaki aka Bolivia markantxaraki, esposnakapampi, 26 ukharakipi, ichaxa, icharaki yaqhipanakaxa niw sarapkarakiniti, ukat jupanakaxa taqpacha aka Bolivia markata jupanakaxa, ukapi wali importante jupanakaxa katuqañanakapataki, uka Tatitun chuymapa katuqañataki. Ukata jilanakaxa, uka pachparaki kunjamas jumanakaxa Tatitun munañapa jikxatasina, jumanakaxa ofrenda aka Cochabamba iglesia alt'ataki, ukax alatäxipï, ukatxa jumanakatixa ukaru yanapt'añ munapta ukaxa, jumanakaxa yanapt'apxarakisampi, aka alfolí tuqina, ukana, uka churasina, aka Cochabamba marka churasina, aka jichha alwaxa, jupanakaxa, Argentina, aka ukat janiw, aka jupanakaxa, ukatpï quedaqtasipkaraki, Cochabamba markaru visit'asina, jichha alwaxa, ukhama, uka tuqin parlt'asina, culto especial uka apaskarakina, uka tuqina. Jupanakax wali k'uchiki jikxatasipxarakina. Ukata, aka, nayax jawst'askarakiyät juparu aka tuqinxa, wali jiwakiw nayax akan, janiw nayax sarxañ munt Argentina markar sasin, wali jiwakiw sasina. Ukata, ukat jupaxa Tatitur mayt'askarakina, aka Cochabamba markataki. Uka pachparaki jupanakaxa, uka tuqina, uka Tatitun Cochabamba markana wali suma, uka Cochabamba markataki. Uka pachparaki San Mateo, uka aka Bolivia markpachana, uka qhanañchasiskaraki, sabadonakaxa, 6 jayp'u horasaraki, ukhamaraki. Aka tuqinxa, aka La Paz markana, aka llätunka markpacharu qhanañchaskaraki, aka tuqina. Uka pachpa, aka tuqina, ukata safari, ukaru jawst'ayaskaraktan, wawanakaru jupanakaxa, aka tuqina, martes urunakaxa, 2 jayp'u horasanaka, sábado urunakaxa, uka pachparaki, 1 jayp'u horasata, jupanakaxa, ukham yatiqt'asipkaraki. Ukata juk'ampi jach'pacha uñacht'ayasina. Ukata jiwasaxa ukhama yanapt'askaraktan aka wawanakaru. Jan ukasti uka thuquñanak tuqix juparuxa yatichaskaraktan jakäwipa. Kunjamsa, kunaymana wawanakampi, ukata aka irptirinaka, yatichirinakaru ist'asina, ukhama chuymapana, jupanakaxa, jupanak irpanipxasma aka wawanakaru. Ukata, uka pachparaki invit'askaraktan aka 10 alwarsata aka wawanakaru jupanakaxa purt'anipxas domingo urunaka, ukhamaraki sábado uru jichhaxa domingo urunakapi aka jak'aruki, uka urunaka wawanakaru yatichaskaraki. Uka anuncionakaxa. Sumti katuqapta taqini. Inasa jan amtapkta jumanakaxa, oficina tuqita katuqasina, ukhama familianakarusa uka pachparaki. Ukata aka seminario, aka jupanakaxa guianakampi, ukhama kawkhansam aka seminario apasispasin. Kawkharu mantañasisa, jupaxa, inasa, nayaxa jiwirit mantax, jakirich mantax, yanapt'anit janich sasina. Ukhama mantasina, ukata jichhaxa, kunayman jan, nayaxa jakat jiwachin, Tatitux yanapt'aniwa, sasina. Ukhama seminario apasisina, uka pachparaki, jumanakaxa Tatitur mayt'asina, jupaxa. Nayaxa qhanachat Tatitun arunakap janich sasina. Ukax nayaxa, uka jupaxa, nayaxa ulejli ukham asxat'asinpi nayax uñjañ muntha sasina. Tayitut jan yanapt'kitanixa, ukhama, ukata jumanakaxa ukhama sapa mayni jilatanaka ukhama wakicht'asina aka mä seminario sapa mayni utanakamana apapxasma. Jichhaxa Tayituwar makatañäni, kimsanit kimsani ukhama Tayituwar mayt'asina, ukhama taqini alaxpachankiri qullan suma Dios Awki. Jichha hermana, juman arunakam ist'asina. Aka man judionakaxa taqin jiwarañanakapänwa. Jupanakax axsarasina, ukhama jupanakax kunaratus jiwäxañäni sasina, jaltxañäni jichha sasina. Ukhama sapürunjama jupanakaxa asxart'asin, ukat aka reina Ester jupaxa ukham ist'asina. Tiyupar ist'asina, Mardoqueoparu, jupaxa jan khitis yatispana akham jan utt'äwi. Ukat jupaxa ukhama aka reina juparuxa utt'ayasina, aka rey jak'ar mantasina. Ukat jupaxa ukar makatasina, ukana ukhama kunjamsa aka reyxa jupaxa qhispiyaspa taqpach jiwasanakaru sasina, wawanakaru, jakawisa ukapachparaki. Ukata aka reina Ester jupax ist'asina, asxarañapapï utjarakïna. Kimsa urunaka jan jawsanisina. Ukat jupaxa jan jawsanisinxa aka, ukat jupaxa uka tuqir mantasina, aka rey anqaparu mantasina. Inas nayax jiwchï sasina. Pero ukata aka tiyun arupa ist'asin jupaxa mantasina, jupaxa mantarakïna. Ukat mantasinxa, chuymapanxa sarakïna. Kunayman waranqa lup'iyunaka purinakïna. Chay tuqirsan inasa, jupax jan ukankchi ukhasti, jiwaspaw sasina. Jan walir purispa, ukapachpaw jan kuna, jan walt'aynakas purchispsin. Pero Tatitur kathapisisinxa, Tatitux, Tatitu jumati yanapt'kitat, nax janiw jan waliru puri, pero jumatix nayaru munista, jumaw nar wal munista, taqi jiwasanakaru, ukat juma yanapt'itapat, ukhama nayaxa jumaru kathapisakiw, ukham mantasina, ukat Tatitun munañapaxa, ukana reyxa qunt'ataskarakïna, ukana wali jiwaki uñkatasina. Ukata aka reyxa juparux kuns munta sas sarakïna. Aka chikatpach uraq jumarus churäma sapï sarakïna. Ukat tatay, juma nanakaxa ukham jakapxaraktha. Nanakaki uñkatasisina. Nanakaki aka lup'iyuxar iyawsasaki. Ukhama, ukata nanakax apachasina, ukata aka nanakax akhama askinjamak jakañ munapxarakta, ukata uka aka awatiri jupa visit'atapata nanakaxa jumar mayt'anipxsma. Inas nanakax jan aka reina Esterjamäpksta, pero uka tuqir mantasinxa, uka jumana munañamak munapxarakta. Ukata tatay, jan jumampix janiw nanakax jan kunarus puripkiristi. Jan jumampixa ukata yanapt'apxita. Ukhama nanakax jumar iyawsasina mantapxaraki. Ukata uka jumarakiw mayt'anipxsna, aka La Paz markan iglesian, uka tuq alañ munapxta, pero nanaka uñjasinxa, wali jach'jamapi, pero jumax kunjams awatirimaxsi, ukaxa janiw kunäkis jumampi. Ukatxa, ukat nanakaxa, ukhama mayacht'asisina, ukhama nayrar sarantasin iyawsaw tuqi, ukat nanakax alapxaraki. Ukat jumax yanapt'apxitata. Ukata nanakaxa ukhama mayaki mayacht'asiñ munasina, ukata sapa mayni ukham pachpa chuymani, ukata aka 2025 uka maranxa, aka Bolivia markar purisin ukata uka inaugurañapataki aka iglesia, ukata pastor jupax inaugura ukham irnaqäwimpi, ukham suyt'äwimpi nanakaxa nayaqataru sarantapxaraki. Ukata jumakiw aka taqikanak yanapt'apxitasma. yaqha markanx uka pachparakiw munaspxaraki, ukat jumax bendicionam churam taqi aka markanakaru, uka pachparaki irptirinakaru, aka Chile markanx uka pachparaki pasajenakax, ukat jumaw taqi kuns churakitäta nanakaru, ukhamaraki taqi jilanakarusa, uka tuqin jikxatsipxi, jumaxa bendición churam, ukhama jumaxa, ukham yuqaman sutipxar mayt'asipxma, ukhamäpan.